A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac mv dungx beiv mbuo caux mienh wuov nyungc waac orqc. Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv nor, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic mbuo beiv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh zinh ndaangc ninh mbuo nzengc-nzengc jienh gorngv, houh saeng-laangz nyanc buo zangx hnaangx. Houh saeng-laangz nyanc buo zangx hnaangx se haaix jangx benx deix waac-puix wuov nyungc orqc. Houh saeng dengh dengh hlo, houh saeng-caan naaic nyanc hnaangx kuv nyei, nyanc hnaangx nqaai mv baac daaih haiz kuv nyei wuov nyungc orqc. Nyanc hnaangx yaac kuv, zoux gong yaac henv nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo se daaih hnangv naaic gorngv. Da'faanh gorngv maaih qaqv fai haih zoux, ninh mbuo gorngv houh saeng-laangz naaic nyanc duqv buo zangx hnaangx nyei, oix zuqc henv nyei wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv nor dangh mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo maaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Haaix norm hniev jiez sin daux gaux caux Ziouv, Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mv dungx laanh beiv laanh. Mbuo jiex daaih gorngv taux ih nzunc mi'aqv, mbuo gorngv taux dingx laaih wuov dauh dorn wuov, dorn-faix nyei jauv. Liuz mbuo buatc yietc nyungc dongh waac dorn-hlo fai ninh nyei gorx wuov dauh maaih nyei hnyouv. Dongh wuov ninh caux ninh nyei die gorngv, caux ninh nyei bou gorngv se benx ndau waac mueic jieqv hanc nyei wuov nyungc hnyouv mienh gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo mienh maaih mueic jieqv nyei hnyouv, maaih hanc mienh nyei hnyouv, mbuo ganh ziouc mv maaih baengh orn. Weic haaix diuc mv maaih baengh orn? Weic zuqc mbuo buatc mienh duqv, mbuo mv duqv. Mv dauh gorx ninh buatc ninh youz duqv haaix nyungc, duqv ninh die a'hneiv, duqv ninh die daix saeng-kuv houc ninh youz, ninh ziouc mv a'hneiv ninh nyei youz. Buatc mienh duqv gauh camv, buatc mienh duqv mienh a'hneiv, mbuo ganh ziouc haiz hnyouv mv nqaai. Buatc mienh ceng wuov dauh mv baac mv ceng yie, ceng meih mv duqv ceng yie. Fai mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic maaih mienh a'hneiv wuov dauh mv baac mv gorngv taux mbuo. Mbuo nyei a'nziaauc doic maaih deix za'gengh a'hneiv nyei, mv baac maaih deix nyei hnyouv mv zeiz za'gengh a'hneiv. Buatc mienh zuangx mbiauh gauh jangv, siou daaih yaac gauh camv mbuo nyei. Mbuo dorh mv deix jauv daaih beiv oc, zoux bun mbuo nyei hnyouv kouv. Buatc mienh nyei mbiauh dorv gauh cou, maaic duqv jaax gauh longx mbuo nyei. Buatc mienh lorz duqv nyanc, buatc mienh zoux haaix nyungc yaac ziouc. Mbuo duqv nyei ziangh hoc mbuo yaac haiz la'kuqv mienh mi'aqv, mbuo mv jangx taux gorngv mienh hnangv deix nor hnamv. Da'faanh mbuo duqv deix haaix nyungc mbuo longc qaqv nyei saeng-liangx mienh gorngv mbuox mienh, gorngv zuqc mv zaamv, mbuo mv jangx taux mienh. Mv baac aav dangh buatc mienh duqv nor, mbuo nyei hnyouv mv baengh orn yaac mv a'hneiv, yaac mv oix muangx. Dorn-faix biaux cuotv biauv mingh, daaih ei ninh oix nyei jauv zoux aqv. Dorn-hlo kungx yiem biauv hnangv, kungx zoux gong hnangv. Nqa'haav buatc ninh nyei youz mingh gau, zaaux gau zinh nyaanh zaaux nzengc nzuonx daaih. Ging-Sou gorngv ninh mv gaengh duqv buatc naaiv, ninh haiz qiex. Mv douc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, wuov zanc dorn-hlo yiem wuov ndeic nzuonx taux biauv-hlen, haiz biomv nzatc, mborqv lorh mborqv nzox cangx heix nyei qiex mbui. Ninh ziouc heuc dauh bou daaih naaic, Wuov biauv ninh mbuo zoux haaix nyungc? Bou gorngv, Meih nyei youz nzuonx daaih aqv. Meih nyei die heuc zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih nyanc houc meih nyei youz, weic zuqc meih nyei die duqv ninh nyei dorn nzuonx daaih longx nyei. Dorn-hlo qiex jiez haic ziouc maiv kangv bieqc biauv aqv. Ninh nyei die ziouc cuotv daaih kuinx ninh bieqc. Dorn-hlo gorngv, Mangc gaax, yie hnangv nouh gauv nor, tengx meih zoux gong taux ih zanc aqv. Maiv maaih yietc nzunc yie maiv muangx meih nyei waac niaa. Meih bun jiex haaix nyungc yie? Liemh yietc dauh yungh dorn zungv maiv bun jiex yie weic caux yie nyei gorx-youz nyanc zoux jorm yietc nzunc niaa. Meih naaic dauh dorn aeqv, la'guaih maaiz sieqv hienx zorqv meih nyei jaa-dingh ga'naaiv zaaux njang nzengc nzuonx daaih. Meih corc aengx zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih houc ninh. Mienh muoz-doic, mv deix i muoz dorn-faix kouv nyei ziangh hoc dongh wuov ninh ndortv naanc. Ninh ndortv naanc nyei ziangh hoc doix zuqc wuov deic-bung maaih domh huaang domh ngorc nyei ziangh hoc. Ninh dorh mingh nyei ga'naaiv ninh zaaux nzengc, ninh kouv, ninh hnyouv sie, ninh juangv, ninh njuoqv, dongh norm hoc ninh kouv. Mv baac ih zanc mbuo buatc dorn-hlo ninh nyei gorx wuov dauh gauh kouv, weic zuqc ninh nyei hnyouv, ninh ganh funx ninh ganh benx haaix nyungc mienh. Ging-Sou gorngv ninh haiz hnangv ninh ziouc mv bieqc biauv aqv. Liuz ninh muangx haiz bou gorngv mbuox ninh nyei waac, ninh ziouc qiex jiez haic mv kangv bieqc biauv. Oix zuqc ninh nyei die cuotv daaih kuinx ninh bieqc biauv. Mv baac ninh dorn-hlo aengx dau, aengx gorngv, ninh hnangv daaih gorngv, ninh gorngv, Mangc gaax, yie hnangv nouh gauv nor tengx meih zoux gong taux ih zanc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aac, mbuo fu-sux Ziouv daaih ndongc haaix lauh aqv. Mbuo yiem jiu-baang tengx jienv mbenc gong daaih ndongc haaix lauh. Mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox mienh daaih mbu'ziex hnyangx aqv. Fai mbuo tengx jienv zoux gong siou nyaanh, tengx jienv puotv ndau, tengx jienv mbenc naaiv mbenc wuov, haaix nyungc gaux mbuo ganh zorqv daaih tengx tipv tipv an jienv bun ninh gaux mingh. Caa zuqc haaix nyungc mbuo tengx zoux nzoih mingh. Meih funx daaih meih zoux naaiv deix gong nor, meih benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv fai meih benx Tin-Hungh nyei nouh? Meih ganh haiz a'hneiv nyei youh nyei zoux fai? Zoux deix meih yaac funx jienv zaeqv nyei, zoux deix meih yaac saauv jienv meih ganh nyei buonc. Liuz meih ganh funx gorngv meih hnangv yietc dauh nouh gauv nor. Mv dauh dorn-hlo, mv dauh dorn la'gauv, ninh ganh hnamv gorngv ninh benx nouh gauv, mv zeiz dorn la'gauv, mv zeiz dorn la'gauv, benx nouh gauv. Dorn la'gauv se benx dorn-hlo, maaih leiz zoux ziex nyungc nyei. Mv baac ninh funx ninh nyei hnyouv se mingh dorngc, mingh duqv go nyei, gauh go ninh youz. Ninh youz nyei hnyouv corc mv hnamv taux mv deix jauv. Ninh zoux hnyouv ninh zoux jienv mingh, mv baac ninh hnyouv ninh mv hnamv taux gorngv ninh benx haaix nyungc dongh wuov mv yaauc nyei sic. Mv baac ninh nyei gorx yiem jienv biauv, ninh funx gau ninh ganh benx nouh hnangv, ninh mv funx gau ninh benx wuov dauh nyei dorn. Liuz, ninh yaac mv funx gorngv ninh nyei youz benx ninh nyei youz. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih naaic dauh dorn aeqv, la'guaih zaaux meih nyei zinh nyaanh, jaa-dingh jaa-ndiev zaaux njang nzengc, nzuonx daaih meih corc zorqv yaauc jiex junh jiex wuov dauh saeng-kuv daix daaih houc ninh. Meih hnangv nor zoux, meih nyei hnyouv naaic yuonh nyei. Naaiv se dorn-hlo gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv jangx taux nor nzunc baav, mbuo kungx buatc dorn-faix mv benx, dorn-faix cuotv mingh zoux ga'naaiv ndioux, dorn-faix mingh dorngc jauv dingx laaih mi'aqv. Mv baac yiem biauv mv dauh dorn-hlo mv baac fih hnangv nyei, hnamv nyei jauv mingh duqv go haic aqv. Ninh mv zeiz hnamv a'hneiv ninh nyei die, a'hneiv nyei zoux gong, weic zuqc ninh buatc gorngv naaic deix gong se benx ninh nyei gong. Ninh ganh zoux ziouv, ninh ganh zoux ziouv nyungc wuov. Ninh kungx hnamv gorngv ninh benx yietc dauh nouh gauv. Ninh cingx daaih hnangv naaic kouv. Buatc haaix dauh yie duqv deix haaix nyungc gauh longx deix mbuo ganh, mbuo hnyouv mv baengh orn, hnyouv mv njien-youh. Hnangv naaic yiem biauv zoux gong, nqa'haav ninh buatc ninh nyei youz nzuonx daaih, ninh zungv gaengh buatc hnangv, ninh haiz qiex hnangv, ninh ziouc heuc bou daaih naaic. Bou gorngv mbuox liuz ninh, ninh ziouc mv a'hneiv aqv. Ninh nyei die zieqv duqv ninh dorn-faix tiux mingh qam mv baac ninh gorx mv zipv, mv zipv ninh youz, mv tiux mingh qam yaac mv a'hneiv nyei bun ninh youz bieqc biauv. Ninh ziouc mv kangv bieqc gu'nyuoz biauv. Ninh die oix zuqc cuotv daaih kuinx ninh. Mv baac ninh mv funx gorngv ninh benx wuov dauh nyei dorn, ninh funx gorngv ninh benx wuov dauh nyei bou hnangv, benx nouh gauv. Hnangv naaic meih yiem biauv, taux meih ganh nyei hmuangv doic, meih fu-sux ninh mbuo nyei ziangh hoc, meih yiem jiu-baang zoux gong nyei ziangh hoc, meih funx meih ganh benx haaix dauh? Naaiv jaaix fai zanc yiem meih ganh funx. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Ih hnoi maaih fienx mbuo taux Iu-Mienh, zuqc goix hnyouv sienx Ziouv korv-lienh mbuo baamh gen mienh. Maaih hnoi baamh gen zuqc mietc, Ziouv cingx maaih fienx jiex taux baamh gen dauh dauh duqv haiz. Hnangv haaix dauh haih goix hnyouv sienx zaangc, Ziouv oix goux mangc meih lingh wuonh taux Ziouv aengx daaih. Maiv gunv haaix dauh maaih zuiz, hnangv mbuo nyiemv zuiz, bun Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv njien-youh. Zinh ndaangc mbuo sienx hieh zien, Ziouv yaac korv-lienh heuc mbuo Iu-Mienh ganh goix hnyouv sienx. Zinh ndaangc jiex daaih wuov hingv, Tin-Hungh guangc zuiz weic mbuo maiv hiuv Tin-Hungh gengh maaih. Tin-Hungh maiv gunv meih waaic ndongc haaix, benx dorn dingh laaih, ninh gengh oix lorz meih nzuonx daaih. Maiv bun mbuo ndortv deic nyuoqc, ninh yaac oix zuqc Iu-Mienh nzuonx daaih juangc yiem tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mbuo zaanc fai jaaix yiem meih ganh funx. Mv zeiz wuov dauh Ziouv funx. Wuov dauh Ziouv ninh funx meih jaaix nyei, mv baac se gorngv meih mv hiuv, meih funx meih ganh zaanc, meih ganh mv maaih lamh longc nor, meih nyei hnyouv ziouc ziangh waac maaih hanc mueic jieqv mienh liuz korv-lienh ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, bun cing gorngv mbuo maaih ndau waac mangc piex mienh nyei hnyouv, mueic jieqv mienh nyei hnyouv orqc. Liuz nor, aengx maaih i dauh, maaih i dauh mienh mingh daux gaux. Mv deix i dauh mienh, maaih dauh se benx Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh se benx haaix dauh? Faa^li^si Mienh se benx yietc guanh dongh waac nanv Ging-Sou nyei mienh, nanv Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, fioux ganh cing-nzengc nyei mienh, zuqv jienv sai mienh nyei lui-houx, benx njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo ndongx nyei muoc, ninh mbuo zuqv nyei lui-houx, ninh mbuo hietv jienv 12 fingx an jienv ninh mbuo lui nyei wuov deix mienh. Dongh waac ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei leiz-latc ndoh jienv ba'sei jaang, dauh dauh kouv jienv m'nqorngv, naetv jienv biorngh, hietv jienv ndiouh wuov deix mienh waac. Dongh mv guanh mienh se jienv nyei muangx yaac ei jienv leiz-latc zoux nyei mienh, se Faa^li^si mv deix mienh. Dongh mv deix mienh maaih dauh Faa^li^si Mienh, aengx maaih dauh benx tengx Lomaa hungh siou nzou-zinh nyei mienh. Dongh mv deix i dauh mienh mv fih hnangv. Tengx Lomaa siou nzou-zinh nyei mienh, m'nziex mv zeiz Lomaa Mienh mv baac benx Yiutai Mienh mv baac mingh tengx Lomaa siou nzou-zinh. Mienh nzorng, mienh mangc piex, mienh njoux nyei mienh. Faa^li^si Mienh se benx nanv leiz nyei mienh, maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, guai nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz longx jiex nyei mienh. Yesu gorngv mv diuh waac-beiv naaiv bun mienh camv muangx. Ninh gorngv, maaih deix mienh ceng ninh mbuo ganh zoux kuv mienh, mangc piex ga'hlen mienh. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv bun naaiv deix mienh muangx. Yesu gorngv diuh waac-beiv bun naaiv deix mienh muangx. Ih hnoi yie gorngv bun meih mbuo yaac doqc bun meih mbuo muangx orqc. Ninh gorngv, maaih i laanh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih laanh Faa^li^si Mienh, maaih laanh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh. Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, muangx gaax ninh daux gaux nyei waac. Faa^li^si Mienh dongh waac nanv leiz wuov dauh mienh wuov. Tin-Hungh aah! Yie laengz zingh haic meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac maiv zeiz yie. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie maiv hnangv ganh dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Yie duqv haaix nyungc ziepc gouv yie bun yietc gouv meih. Naaiv benx Faa^li^si Mienh daux gaux nyei waac. Ninh gorngv yie, ninh gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv hnangv ganh dauh mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh aac, laengz zingh meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Ninh mv hnangv ga'nyiec mienh weic haaix diuc? Weic zuqc ninh funx gorngv yie gauh longx, yie gauh benx kuv mienh, yie gauh ziangh horngh, yie gauh siou leiz, yie gauh haih zoux wuov deix mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv. Ninh gorngv yie mv mauv ga'naaiv. Yie aengx zoux hnyungv? Yie yaac mv zoux hnyouv pien, bun cing gorngv ninh hnyouv longx nyei, ninh mv pienx mienh, ninh mv hoic mienh. Liuz ninh yaac maiv hienx auv. Aengx maaih deix mienh zoux nyei, mv baac ninh gorngv mv zeiz ninh, ninh mv duqv zoux mv deix sic. Ninh daauh dangh ninh gorngv mienh, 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 mv baac taux nqa'haav laai ninh gorngv, liuz yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Mv zuqc ninh ziouc dingc jienv wuov dauh siou nzou-zinh mienh aqv. Dongh wuov ninh bieqc mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux, mv dauh siou nzou-zinh mienh yaac bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Ninh jiez gorn daux gaux jienv daaih daaih, gunv gorngv gunv liangv, gunv gorngv gunv liangv, gorngv taux ziouc deqv jienv dauh mienh nyei mbuox gorngv aqv, gorngv mv hnangv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Hnangv deix nor mv hnangv, ninh gorngv, yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Sienx Ziouv nyei mienh maaih deix mienh ninh mbuo zei mv nyanc ga'naaiv naaic, bun cing gorngv mbuo za'gengh longc nzengc ziangh hoc, longc nzengc hnyouv, maaih haaix nyungc jienv sic mbuo caux Tin-Hungh daux gaux, caux ninh jouh ninh, caux ninh gorngv waac, mbuo ziouc mv nyanc hnaangx wuov nyungc orqc, mv nyanc hnaangx. Mv dauh Faa^li^si Mienh ninh gorngv, yietc norm leiz-baaix ninh zei i nzunc, ninh mv nyanc hnaangx i nzunc. Mbuo mv hiuv gorngv hnangv hnoi caux hnangv hnoi, mv baac ninh gorngv yietc norm leiz-baaix maaih i nzunc, ninh zei mv nyanc haaix nyungc. 10 gouv yie bun yietc gouv meih. Da'faanh ninh duqv haaix nyungc yaac baac, 10 gouv ninh yaac fongc horc bun Tin-Hungh yietc gouv. Duqv 10 norm zinh ninh bun yietc norm, duqv 100 norm ninh zorqv 10 norm bun wuov nyungc wuov. Duqv 1000 norm zorqv 100 norm, duqv 10000 norm yie zorqv 1000 norm cuotv wuov nyungc wuov. Naaiv se 10 gouv nyei yietc gouv. Ninh hnangv nor daux gaux. Mbuo muangx gaax ninh daux gaux nyei waac naaic, ninh caux Tin-Hungh gorngv fai? Ninh zorqv daux gaux nyei waac mingh mborqv wuov dauh tengx Lomaa hungh siou nzou zinh wuov dauh. Weic zuqc daaux dangh ninh gorngv, ga'nyiec nyei mienh hnangv nor zoux, mienh hnangv nor zoux, mv baac yie mv zoux. Mienh zoux nyei, mv baac yie mv zoux, mv zeiz yie. Ninh taaih jienv ninh ganh. Ninh nyei hnyouv se caux dorn-hlo nyei hnyouv leih mv go. Dorn-hlo gorngv, yie caux meih yiem zoux gong hnangv nouh gauv nor. Mv baac meih dauh dorn, meih dauh dorn zorqv meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev mingh zaaux njang nzengc, nzuonx daaih meih ziouc se aengx zorqv junc jiex nzueic jiex wuov dauh saeng-kuv daix daaih houc ninh. Liuz mbuo aengx mangc wuov dauh Faa^li^si. Faa^li^si Mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac toux jiex wuov deix mienh. Ninh daux gaux nyei waac, ninh daux gaux mborqv wuov dauh siou nzou zinh nyei mienh. Ninh zorqv ninh ganh ceng jienv, gunv ceng gunv hlang, gunv ceng gunv hlang. Mbuo mienh gorngv ceng haaix baac buang. Ninh ganh ceng ninh ganh, taaih ninh ganh, bouh jienv ninh ganh. Liuz ninh ziouc zorqv wuov dauh zatv njiec mingh. Liuz mbuo mangc gaax, wuov dauh tengx Lomaa hungh siou nzou zinh nyei mienh. Mv baac siou nzou zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx go deix nyei. Ninh liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh. Ninh za'gengh haiz hnyouv nzauh haic, ziouc sung buoz nzuei la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aah! Yie baamz zuiz camv haic aqv. Tov korv-lienh yie maah! Ninh laengz ninh ganh dorngc. Ninh hiuv duqv ninh ganh dorngc liuz, ninh tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Tov Tin-Hungh mienz cuotv ninh nyei zuiz. Tov Tin-Hungh sie ninh. Mv baac Faa^li^si Mienh daux gaux se ninh nyungc-nyungc longx nzengc aqv. Ninh za'gengh se da'yietv jiex wuov dauh, benx buoz-ndoqv nyeic maeng wuov dauh. Yie za'gengh dunh yunh jiex wuov dauh mienh aqv. Nyungc-nyungc yie maaih nzoih nzengc. Ninh daux gaux ceng ninh ganh liuz aeqv, mborqv ganh dauh mienh. Mv baac siou nzou zinh wuov dauh mienh ninh mv gorngv haaix nyungc. Ninh zungv leih go deix nyei yiem wuov maengx go nyei. Go leih Faa^li^si Mienh wuov dauh go fai leih wuov gu'nyuoz maengx go deix, ninh hiuv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh, ninh maiv doic mingh fatv benx cing-nzengc nyei dorngx fai, fai ninh buatc wuov dauh Faa^li^si Mienh benx yietc dauh nanv leiz nyei mienh, benx hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac toux haic nyei mienh, ninh gamh nziex ninh mv mingh nitv fatv wuov dauh mienh fai. Mv baac ninh daux gaux nyei waac, ninh za'gengh yiem hnyouv gorngv, ninh yaac mv gorngv camv. Ninh yaac mv daaux nqaang dau wuov dauh Faa^li^si Mienh daux gaux nyei waac. Ninh gorngv taux ninh ganh nyei buonc hnangv. Ninh ndoqv jienv m'nqorngv, liemh mv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, ninh hiuv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh. Ninh kungx gorngv, Yie baamz zuiz camv haic aqv. Tov korv-lienh yie maah! Mv deix i dauh mienh daux gaux nyei waac se hnangv dorn-faix caux dorn-hlo nor. Dorn-faix ninh hiuv duqv gorngv ninh mingh dorngc mi'aqv, ninh zoux dorngc mi'aqv, ninh ziouc daaux nqaang nzuonx. Ninh laengz nyiemc ganh zoux faix, laengz zoux ninh nyei diex nyei bou, mv baac ninh die mv bun ninh zoux. Ninh die ziouc aengx dorh ninh nzuonx daaih zoux fu'jueiv, aengx zorng ninh hnangv loz nor, mv bun ninh nyei mengh dauh, mv bun ninh nyei njang-laangc ndortv. Mv baac Faa^li^si Mienh ceng ganh hnangv dorn-hlo nor, ninh haiz ninh ganh zoux duqv yaauc haic, dunh yunh haic aqv. Mv baac ziouc se weic haaix diuc hnangv nor cuotv daaih, ninh nyei hnyouv maiv oix bun ninh youz duqv longx. Faa^li^si Mienh yaac oix zatv jienv dauh siou nzou zinh nyei mienh. Liuz Yesu gorngv nzutv nzutv nyei waac, ninh gorngv nyungc, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou zinh nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^li^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo beiv mienh liuz taaih ganh, naaiv mv zeiz Tin-Hungh oix nyei. Hnangv naaic, wuov dauh Faa^li^si Mienh gorngv nyei waac nor za'gengh gorngv duqv kuh muangx haic. Mv baac Yesu nzutv zunv daaih gorngv, taaih ganh zoux hlo nyei mienh, wuov dauh oix zuqc zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Naaiv yaac yiem Tin-Hungh nza'hmien zoux hlo. Meih se benx zuqc haaix dauh mienh? Meih benx zuqc dorn la'gauv, dorn-hlo, kungx yiem biauv hnangv, mv baac nyungc-nyungc mbuo funx benx zaeqv nzengc. Fai meih benx dorn-faix, dongh dorngc ga'jauv, mv hiuv duqv mingh haaix, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux, zungv fungc nzuonx daaih lorz mbuo nyei domh mienh, zungv nyeiv mv nzuonx, mv puix nzuonx daaih aengx zoux nzuonx ninh fu'jueiv. Mv baac meih maaih hnyouv laengz nyiemc ganh zoux dorngc. Dauh Faa^li^si Mienh daux gaux ceng ganh caux siou nzou zinh nyei mienh daux gaux nyei waac, Tin-Hungh se oix dongh waac hiuv duqv ganh dorngc liuz nyiemc ganh nyei zuiz wuov dauh aqv. Dongh dauh se Ziouv oix bouh wuov dauh. Naaiv meih ganh zaah mangc gaax meih se benx zuqc haaix dauh mienh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Naaiv tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo dauh dauh oc. Ziouv yie haiz meih nungx, Ziouv yie haiz meih nungx, meih bun maengc bun yie, yie bun mbenc hnamv meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.